I le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, e toe faatalofa atu foi ma toe ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia aemaise foi o po ma e masani, ia o paaga foi i luga o le tatou alaleo nei kerisiano. Ia, e faatalofa atu i lenei taeao i lo outou paia. Ia, manatu o se sosooga nei o le tatou polokalame pei ona tatou amatalia mai i le vaiaso ua tuai atu. Ia, o le faaolataga atoatoa ua saunia e le Atua mo i tatou. Ia, mo lou matau mai sa tatou i ai i le vaiaso ua tuanai atu nei i le tatou mataupu muamua sa tatou talanoaina, o le faaolataga mai le agasala. Lea sa tatou i ai i lena vaiaso, o se vaiaso e sili ona taua, o le vaiaso e paia, o le vaiaso e mamalu, o le vaiaso sa tatou faamanatuina ai le maliu ma le toe soifua mai o Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau. Ia, te le iloa po o le a sou lagona i ai i lena vaiaso, o sona taua ia te oe, ia aemaise o le tapenaina o le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua mo le lalolagi. Aua e pei ona tatou amata lena vaiaso i le faaolataga o le a le pogai na ala ai ona agasala le tagata. Ia, o le mafuaaga ona ua faataga e le tagata, ua tatala e le tagata le avanoa, e faapena ona sau ai le agasala i totonu ma aafia ai loa ma le tagata e pei ona i ai. A o le tatou mataupu na sa talanoaina i le vaiaso lea ua tuanai, ia ona tapenaina loa lea e le Atua se isi foi auala ma se isi foi faamoemoe na finagalo i ai le Atua, seia toe lalaga le toilalo o le tagata ua toilalo popo, ma se i toe faafoi mai le tagata, seia toe mafuta ma le Atua e pei o le amataga na i ai i le amataga o le uluai tagata, ae le i sau le agasala i totonu o le tagata. Ia lenei la taeao, manatu o lea la tatou oo i le tatou lesona lona lua, e faatatau lava i le taua, ia, o le taua o le maliu o Keriso, ia aemaise o lona soifua sasaa mai, ia ma lona ola ua foaina mo i tatou. Tatou mataupu la la tatou talanoa i le taeao lenei e faaulutalaina fa o le faaolataga mai le tino. Le gata o le faaolataga mai le tino, a o le faaolataga mai le mai ma le mativa. Amen. Ne te foi ua fai atu o le mativa ona e mafaufau foi lea pe na o kupe lava mea e ke mafaufau i ai, leai. O le faasalalautina mai o tatou e le e Iesu mai le mativa, o le mativa i ou manatu, mativa i ou mafaufauga, mativa i tonu lelei e te faia. A o mea ia na ala ai ona afio mai Iesu, faasaolotoina mai tatou ma faaolaina mai tatou mai le tino agasala e pei ona tatou i ai. Ae tatou te le i o i le tatou mataupu lenei, ia o le a se tatou tatalo. Ia, e faafio foi le Agaga Paia o le Atua i lou loto lenei taeao, ia, e taoso ma tafolauina ai tatou, ia faapena ona tatou savalivali ai i lenei lalolagi o faigata ma fita, ia tatou tino ma taunuu le faamoemoega e pei ona tatou i ai. Tama, matou valaau i lenei taeao, afio maia le matou, ua tosinaina o matou loto e ala i lau upu lo matou Tama, ia avea o se fatu e pau i se eleele lelei, ia tupu ma ola lo matou Tama e, ia aua ne i, aua ne i o matou manatu faatauvaa i le faaolataga atoatoa na e saunia ma e tapenaina mo le lalolagi, le gata ua faasaoina mai matou mai le agasala, ae ua faaolaina mai foi matou i tuuinanauga o le tino ma lenei lalolagi. E ala i lou ala ua foaina, matou tuuina atu lenei taeao ia te oe, alu ma le mana lau upu le Atua, aiaina se agaga mo lou malo lo matou Alii e, a o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. Tatou i le taeao lenei tatou mataupu e pei ona ona tomua atu lenei taeao, o le faaolataga mai le tino. Amen. O le faaolataga mai le tino. E i ai le fesili faapea, o le a le uiga o le tino? O le a le uiga o le tino? O le uiga o le tino, o le flesh. O le tino e mafai ona faamatalaina faapea o oe, self, yourself, or myself. Aleluia. Po o le tagata tuai. O le tino o le tuuinanauga lea o mata ma le faalialia vale o le olaga. Ona o le natura agasala o lea ua i ai nei i totonu o le tagata, ua faigofie ai lava ona gaua'i le tino i le agasala ma faamalieina manaoga leaga. O tatou tino foi ua fai ma auala e faataunuu pe faatino ai le agasala. O le mea lea e matuā fiafia ai lava le agasala, e faaaoga le tagata faaletino, auā latou te le o malamalama i mea faaleagaga. O lo o faia le taua i totonu o le tagata o le tino e loto atu i le agasala, ma le agaga e naunau atu i le Agaga Paia. Amene. Aleluia. Pei o tusi sii na avatu i luga i na o le Roma e 8 fuaiupu e 2. Amene. Le lau tago e faitau atu. Aleluia. Roma e 8 fuaiupu e 2. Amata mai le fuaiupu muamua fai mai, o lenei, ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali la le tino, ai la le agaga. Auā o le Tulafono a le Agaga o le ola ua ia Keriso Iesu, ua tuusaunoa mai lea ia te au nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Auā o le mea na le mafai e le Tulafono, ina o vaivai ia ona o le tino, ua faia lea e le Atua i lona auina mai o lona lava Alo, ua tino tagata agasala, o le taulaga foi mo agasala, na ia faasalaina ai le agasala i le tino, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia te i tatou, o e le i la le tino, ai la le agaga. Auā o e i la le tino e loto atu i latou i mea a le tino, a o e i la le agaga e loto atu i mea a le agaga. Amene. O le faamalosi lea a Paulo i totonu o le Ekalesia i Roma. Ona i na ona po le fegaiga tuai sa fai le Tulafono ma taitaitama ia te i tatou ae le i liutino mai le upu a le Atua. Pe le i auina mai foi Iesu e maliu. Sa fai le Tulafono ma taitaitama i na ona po le nuu o Isaraelu. Amene. Ae ina ua oo mai Iesu ma liutino mai Iesu ma ia sau e fai le faaola, ma sau e fai le faaolataga mo le lalolagi, o le Tulafono lea na taitaiina i tatou e faasinoina i tatou i le ana le Tulafono. Aleluia. O Iesu o ia lava o le Atua le ana le Tulafono, na ia maliu mai, o le Tulafono sa fai ma taitaitama, ua ia faasinoina i tatou i le ana le Tulafono. Amen. Mea la e fai mai ai le aposetolo o Paulo, o le mea lea e matuā fiafia ai lava le agasala e faaaoga le tagata faaletino, auā latou te le o malamalama i mea faaleagaga o le tino. Talanoa ia te oe i le tino. O le tino, o le tuuinanauga lea o lo o ia te oe. E o lou tino e tuuinanau atu i lea mea. O lou tino e tosina atu i le mea lea. O lou tino e tuuina atu i le mea lea. Amene. Ae a faapea ua e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola ia te oe ma e faatuatuaina le maliu o Keriso le faasaolotoina mai ai oe i le tino. Amen. Te iloa ua faapena ona i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Aleluia. Auā lea tatou te i le tino, tatou te le o i le lagi i le taimi lenei. E tosina la o tatou tino i tuuinanauga ma mea faafiafia o le lalolagi nei. Pe afai e te faatagaina lava le agasala lea pei ona ou talanoa ia te oe i le mataupu muamua, e te faatagaina pea le agasala lea i totonu ia te oe. Aleluia. Amene. O le tino, a faapea o e faafofoga mai o oe se Kerisiano ua e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua. Ae a faapea o tuu pea lou tuuinanauga o le lalolagi, faitaaga, o le mulilua, o le mataitu, o mea uma faapena, o lo o taoto i totonu o le Afioga a le Atua, na ou fai atu lea ia te oe, e le fiafia le Atua ia te oe. Aisea? Leaga na ou talanoa ia te oe i le mataupu muamua, o le mea lea na ala ai ona afio le Atua i lona mamalu, ona e le fia mafuta le Atua i se mea e i ai se agasala. Aleluia. E le fia mafuta le Atua i le mea e i ai le agasala. E fia mafuta le Atua i le mea e i ai le paia ma lona mamalu. A o le tatou i ai i le taeao lenei, le tatou mataupu e pei ona faatalanoaina i le taeao lenei, o le faasaolotoga atoatoa lea na saunia Iesu i luga o le satauro, na kuku'i ai lona itu i le tao, o le faailoga lea e faamamaina tuuinanauga o tatou tino. Aleluia! Ona i ai lava le isi kerisiano e lotu lava, e talia ai Iesu, ae i ai lava le tuuinanauga o lo o faia. Amene. Te iloa na te faafofoga mai o lo o e faia le tuuinanau o le mulilua, o le faitaaga, Amene. A o tuinanauga na e le tuinanauga o lo o e tatala i le avanoa e te faaulufale ai le tuinanauna i totonu o lou tino. O le manaonao. Amene. Aleluia. O tuinanauga uma ia o lou tino o lo o i ai ia te oe, o le tuinanauga o ou mata ma le faalialia vale o lou olaga i le taimi lenei, e le tumau. Aleluia. Ona o lea molimau le Afioga Paia a le Atua pei o le tusi a Roma lea na ou faitauina atu, o lo o faia le kaua i totonu o oe. Ma. Amene. O le a le taua lea? E a le agaga e tetee le tino, ae a le tino e tetee le agaga. Aleluia. Amene. O lo o faia pea la le taua na e oo mai i le taimi lenei, o lo o fai lava le taua lea. A ia te oe le filifiliga e pei ona fai atu ia te oe, e faaaloalo le Atua ia te oe e ala i lau filifiliga, e te fai ai le filifiliga tonu ma le filifiliga sao, e te filifili ai e ala i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Auā faapea tatou te ola i le tino ma tuuinanauga o lo o tatou fiafia e fai, o le fesili ia te oe le Kerisiano, ma oe le faafofoga mai, e te sao i le Malo o le lagi i tuuinanauga ia. Faamata e te alu i le ola e faavavau e ala i tuuinanauga o le tino. E leai, e te le alu ai. Amene. Ae o le maliu lea o Keriso, fai mai, o le auala ua saunia e le Atua, e faasaoloto ma faaola mai ai tatou mai le malosi o le tino. Amen. Mai, ia, mea muamua, fai mai, ia matuā iloa ma mautinoa e le tagata Kerisiano, e ala i le faatuatua, ua uma ona tanumia faatasi tatou ma Iesu i le tuugamau, ina ua e talia Iesu e avea ma faaola ma alii i lou olaga. Haleluia! O lea la ua tanumia lo tatou tagata tuai i le tuugamau, o lona uiga, ua faigofie, o lona uiga, faafaigofie, ua oti ma tanumia le tagata tuai. Aleluia! Roma e 6. Roma e 6. Roma e 6 fuaiupu e, lea o faitau atu le fuaiupu muamua, se i faatau atu lalo le fuaiupu e 6. Fai mai, o lenei, a ea sa tatou upu, tatou te nonofo pea i le agasala ina ia faatele ai le alofa tunoa. Aua ne i faapea, o i tatou ua oti i la le agasala, pe faapefea ona tatou ola pea i ai? Tou te le iloa ea, o i tatou uma na papatisoina iā Keriso Iesu, na papatisoina i tatou i lona maliu, o lenei, ua tatanu faatasi i tatou ma ia i le papatisoga i le vai, i lona maliu, ina ia tatou savavali i le ola toe fuataina, pei ona toe faatuina mai o Keriso nai e ua oti, i le mana o le Tamā. Auā afai ua faatasia i tatou i le faatusa i lona maliu, e e faapefea foi tatou, e faapea foi tatou i lona toe tu mai, ua tatou iloa lelei, ua tatou iloa lenei mea, na faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai, ina ia faaumatia ai le tino o le agasala, ina ia le toe faapologaina i tatou i le agasala. Amene. Aleluia. O auala ia na fai e le Atua e ala i le maliu o lona alo Iesu Keriso. Mai ia matuā iloa ma mautinoa e le tagata Kerisiano ma oe le faafofoga mai, e ala i le faatuatua, ua uma ona tanumia faatasi tatou ma Keriso i le tuugamau, ina ua e talia Iesu e avea ma faaola ma alii i lou soifua po o lou olaga. Aleluia! Mataulia le vaiaso lea na tea atu nei sa i ai Iesu i luga o le satauro. O tatou faaletonu ma o tatou leaga, o a tatou matagā, sa tutui faatasi i luga i aao o Iesu i luga o le satauro. Ae ina ua faapena ona tanumia Iesu i lona tuugamau, ua tatanu faatasi ai o tatou faaletonu i ina i totonu o le tuugamau. Alu Iesu ma ave uma o tatou faaletonu i totonu o le tuugamau. Fai mai lea o le tusia, fai mai lea o Paulo, ua tatanu faatasi lo tatou tagata tuai. Amene. Lou tagata tuai ma lou tagata tuai ina i ai. Ua tatanu faatasi i lalo o le tuugamau o Keriso, mai ua oo ina toe soifua Iesu po ua toe faatuina, ua toe faatuina faatasi ai ma i tatou. Mea fou. Aleluia. Ua toe faatulai oe o le tagata fou. Ua toe fuatulai au le tagata fou pe afai e te talitonu ma e faatuatua i le faaolataga lea na saunia e Keriso i luga o le sataua. Amen. Lua, mai, o le toe tu mai o Iesu mai le tuugamau, oti ma le toilalo, o le ata moi lea o tatou, ua tatou toe tutū uma faatasi ma ia. Ua faaatoatoa ai lo tatou faaolataga ma ola manumalo faatasi ma Iesu i le tino agasala ma le iu vale. Aleluia. Amen. Le faaolataga lea ou te talanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei. O le toe tu Iesu mai le tuugamau, o le oti ma le toilalo, o le ata moni lea o tatou, ua tatou toe tutū uma faatasi ma ia. Aleluia. Afai la e te le talitonu ai i le mea lea, ia ou te le iloa la po o fea sau lou talitonuga, ae ou te fai atu ia te oe i le taeao lenei, o le talu o Iesu po ua taumia le tino o Iesu i le tuugamau, ua faatasi ai mo tatou tagata tuai. Amen. A ua toe faatuina mai Iesu nai e ua oti, ua toe faatutū faatasi mai ai ma tatou ma le tagata fou. Aleluia. Amen. Fai mai lea o le aposetolo o Paulo, o mea sa aoga ia te au ua le toe aoga aisea ina ua ou maua Keriso. Aleluia. O le a le uiga o le faamatalaga a Paulo o lo o talanoa ai i o mea sa fiafia i ai le tino. Ae faitau foi i molimau a le aposetolo i le Tusi a Galuega e uiga ia le aposetolo o Paulo, ae le i liliua lona igoa ia Paulo. Aleluia. O se tagata e matua e faasilisili lava lona manao i mea o le tino. Aleluia. Ae le tautino le aposetolo ma ia faapea, ina ua ou maua Keriso, otaota mea uma ia te au. O a mea ia tautala i ai le aposetolo, o mea na fiafia i ai a o le tino. Aleluia. Amene. O uiga tuai, o manatu tuai, o lagona fiasili, o manatu faamaualuluga, aleluia, o lou fiakamaleaga, amene. O mea uma faapena, o uiga tuai na o le tagata, a faapea te, ua maua e oe Iesu ma talia Iesu i lou loto e ala i le faaolataga mai le tino, aleluia, ua faapena ona faafouina e le Atua lou tagata i totonu. Amen. Mea na e ke vaai ai mo mea o tagata ae liliu e, ae liliu o latou loto i le Atua. Aleluia. O se makuā vavega tele lena mea. Amene. Aisea? Ina ua latou talitonu ma o latou faatuatuaina le faaolataga na saunia Keriso i luga o le satauro, ua faasaoina mai ai latou mai tuuinanauga o le tino. Ia na te silafia atu inanauga o le tino, o le faalialia o le olaga, amene, o le tuuinanauga o mata, aleluia, ia ma lou tino e tuuina atu i mea e le tatau ona tuu atu i ai. Aleluia. Te loa o le mea na e tele ina na vevesi ai isi aiga ma isi tagata. Aisea? Ma oo ai na uma ai le soifua ma muta ai le ola e le finagalo le Atua e uma ai le ola. Tuuinanau. Aleluia. Tuuinanauga. Tuuinanauga tino ua le faamalieina. Amene. Le faamalieina le tuuinanauga o lou tino, ke kosiga, e ke fia auai. Amene. Kosiga o maka, na faaosoosoina lea o oe, ma e fai ai loa le mea ua le talafeagai ma le finagalo o le Atua. Aleluia. A o le saolotoga ma le faaolataga lea na saunia e Iesu i luga o le satauro, e faasaoina mai ai tatou mai mai o le tino. O le isi mai na, ne i faapea oe o le, e le se mai. O le mai foi le mea na o le faitaaga. O le mulilua. Amene. O le gaoi. Amen. Uma na o loo fai mai le Afioga Paia a le Atua, o mai mea na, a o mea na na maliu ai Iesu. Aleluia. O mai na na maliu ai Iesu i luga o le satauro ma ia tauaveina, ina ia faamamaina mai ai tatou mai le tino nei. Tolu fai mai, e moomia ona matua faamautuina i lou loto, ua maea ona faasaoloto atoatoa mai tatou mai le tino agasala. E pei ona faasatauroina o e faatasi ma Keriso Iesu, ua le tatau ona toe auauna ma faapologaina tatou i le agasala ma le tino e pei ona taua i le tusi a Paulo mataupu e 6. Amene. Ia iloa le saolotoga atoatoa na faia e Iesu mo tatou. Faasaoloto mai ai tatou mai vaivaiga o le tino. Aleluia. Vaivai le tino i lou tuuinanauga. Faapologaina ai pea tatou e le agasala. Aleluia. Ae faatagaina le agasala e sau totonu ia te oe, e faapologa ai ala tatou e le agasala. A leai la se kali aku i le agasala ma le mea le e agai mai ia te i tatou, e ke pologa ama ai ua maliu atu ai ma uma ai lou soifua, ona o lou faatagaina o le mea sese e ulufale i lou fale. Aleluia. Ia e iloa ua uma ona maliu Keriso. E faasatauroina faatasi ma oe. Aleluia. A le sau i fai mai, e pei ona faasatauroina oe faatasi ma Keriso Iesu, ua le tatau ona toe auauna ma faapologaina i tatou i le agasala ma le tino. Faasataulo faatasi tatou ma Keriso i luga o le satauro. O makagā ma umakagā na tuu uma i luga o le ao o Iesu, ae alu ma Iesu i luga o le satauro. A silasila mai la le Atua i le agasala, ua le silasila mai le Atua ia te oe, ae silasila mai le Atua i le amiotonu o Keriso o lo o i luga ia te oe. Faamagaloina ai tatou. E ala i lea lou faatuatuaina o le suafa lea. E te faatuatua i ai, e te faalagolago i ai, e te faamoemoe i ai. Ma e mautinoa, e faamaloloina oe mai mai o le tino. Aleluia. Amen. Fa, fai mai, e le o toe ola tatou, a o Keriso o lo o ola i totonu o tatou tagata, e ala i le faatuatua. Amen. Kalatia e 2. Tusi Kalatia e 2. Kalatia lona mataupu e 2. Ae silasila le fuaiupu e 20. Po 20 fai mai. Ua faasatauroina faatasi ma ua ma Keriso. Ae o te le o toe ola, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi o te ola ai nei i le tino, o te ola ai lava i le faatuatua i le alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au, ma foaina mai o ia e ia e fai mo'u sui. O te lē faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua, auā ana oo mai le amiotonu i le Tulafono, po ua maliu fua Keriso. Upu ia Paulo le Ekalesia Kalatia. Amene. Fai mai Paulo le mataupu lea, fuaiupu 20, Kalatia e 2 fuaiupu 20, ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso, ae ou te le o toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi o te ola ai nei i le tino, o te ola ai lava i le faatuatua i le alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au, ma foaina mai o ia e ia e fai mo'u sui. Amen. Le a le mea le talanoa ai le aposetolo i. Fai mai le aposetolo, ua le toe ola, fai mai, ua le toe ola, Keriso ua ola i totonu ia te ia. Aleluia. Amene. Fai mai, ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso, ae o te le o toe ola au. Le a le uiga le o toe ola au? O le mea e ua oki Paulo. Aleluia. Mea ea ua uma le soifua Paulo le olaga lenei? Leai. E le o talanoa Paulo i lona ola ai le olaga lenei, o lo o talanoa Paulo i mea sa ia fiafia i ai a o i ai le lalolagi ma le tuuinanauga. O mea na avaga i ai lona loto. O mea na tosina i ai lana vaai. O mea sa faapena ona ia auai atu i ai ma mea sa faapena ona commitment atu i ai ma mea sa faapena ona tuuina atoa i ai lona malosi. Ae le aoga mo le Atua. Ae alu le tusi a Galuega lona mataupu e 9 ina ua taia a Paulo e le Agaga Paia le susulu a le Atua i le. i le pupula mai le Atua, o i ina na liliu ai le tamaloa. Amene. O i ina na sui ai le loto o Paulo. O i ina na i ai se vision ma se faaaliga na tuuina e le Atua iā Paulo, iā Saulo. Aleluia. Lea ua liliu lona igoa iā Saulo. Amene. Ma ia faatonuina ai loa le aposetolo e fai ma vaa ma ipu i lona finagalo. Aisea? Ua iloa ua silafia e le Atua e tele le loto o Paulo ae sese le mea la e faaaoga i ai. Amene. A lea ua sau le tusi a Kalatia fai mai Paulo, ua le o toe ola au, a Keriso ua ola i totonu ia te ia. Amene. O mea sa fiafia i ai, o le tuuinanauga o le tino sa fiafia i ai, o mai ia o le tino gafaina ai o ia fai mai, ina ua ou maua Keriso, ua le toe ola au. A o ai? Keriso ua ola. Ola le tautala. Amene. Sau le kalagoa e fou le kalagoa. Aleluia. Sau manatu e fou manatu. Amene. Sau kogu e manaia kogu faalogo. Aleluia. Aisea? Leaga foi ua le toe faaaoga le tagata tuai sa i ai i totonu. Aleluia. Ua le toe faaaogaina le tagata tuai sa ola ai le itu o le tino, le tuuinanau o le tino. A ua aga faaaoga le tagata tuai, e leai lava se mea lelei e maua ai. Na o faaiuga lava mea e tutupu ai. A o lea ua suia e le Atua le loto o le aposetolo, ma ia tuua ai mea sa fiafia i ai, a ua amata loa ona amata loa ona ia fiafia i mea faale-Atua. Aleluia. Ua amata ona ia nanau atu i le Atua, aemaise o le finagalo o le Atua lea ua faaali ia te ia, e fai ma vaa ma ipu i lona finagalo i nuu ese lea i ai oe ma au i le taeao lenei. Aleluia. Lea ua saofaga ai taua i le maliu lea e ala i le faamalologa ma le faasaolotoga na faia e Iesu mo i tatou mai le tino i tino iu, le tino lea tatou te i ai, le tino faigata. Aleluia. Tino e kauauga e le mafai ona tauave, e le kauauga e le mafai ona e kekeʻeina. Amene. Ae o le faaolataga lea na saunia e Iesu i luga o le sataua, faasaolotoina mai ai tatou mai le tino. Lima, fai mai, e tatau lava ona tatou ola gauaʻi ma tuu atu atoa o tatou ola i le Alii o Iesu, e faia lona finagalo, ia avea i tatou o se mea faigaluega a le amiotonu a le Atua. Amene. Haleluia. Fale i le Roma na e 6 fuaiupu 13. Haleluia. Roma e 6. Roma e 6 fuaiupu 13 o lo o faapea mai. Aua foi ne tuuina atu outou tino i le agasala, e fai ma aupenga le amio leaga. A ia outou tuuina atu outou i le Atua, e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia tuuina atu outou tino i le Atua, e fai ma aupenga a le amiotonu. Auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. Aleluia. Agaia. Amen. Aleluia. Ua mai e tatau lava ona tatou ola gauaʻi ma tuu atu atoa tatou ola i le Alii o Iesu e faia lona finagalo. Ma ia avea i tatou o se mea faigaluega a le amiotonu a le Atua. Ia avea oe ma se, ma se mea faigaluega e kapa atu i ai le Atua. Aleluia. Ae faigaluega i ke magaomia le sukulu, se mea faaaoga i ai. Amene. Ke magaomia le palaea. Aleluia. Ke magaomia le samala e faamau ai le fao. E faapena le finagalo o le Atua ia te oe ma au. Ia avea i tatou o ni mea faigaluega e kapa mai le Atua ia te oe a la e te tu atu. Aleluia. Tago mai le Atua ia te oe faaaoga oe a la e te tali atu. E te iloa i totonu o lou aiga a si ou samala e leai se mea ke le iloa po o fea e te tu agai ai. E faapena le finagalo o le Atua. Ia tapa mai le Atua ma ia sue atu e le Atua oe lea e te i i, faaaoga lou soifua ma lou ola, a o maua lou avanoa ma maua lo tatou malosi. Amene. Aleluia. Aua e pei ona i ai le faitau lea i lenei taeao fai mai, fuaiupu lea 13 pei ona ou faitauina atu, aua foi ne i tuuina atu outou tino i le agasala, e fai ma auupega le amio leaga, a ia outou tuuina atu outou i le Atua, e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia tuuina atu outou tino i le Atua e fai ma auupega le amiotonu. Tino lea. Tuuina atu outou tino e fai ma auupega le amiotonu. Tele a tino e tuuina atu e tuuga i mea sese. Tele tino e ave ave e fai ma auupega le amio leaga. Aleluia. A ia e faafofoga le taeao lenei o e faalogologo mai, ia tuuina atu lou tino e fai ma auupega le amiotonu. Aua o le a le lagi a le Atua i lou soifua a o e galue pea i totonu o le galuega a le Atua. Avea oe se mea faigaluega i aao o le Atua e fai ma auupega le amiotonu, maua lou taui. Faatali mai le lagi lou taui e tele. Ae a uma lou soifua ma lou ola se i tulou, ae o fai tatou ma auupega le amio leaga, o le fesili tele e tulai mai, e te alu i le lagi pe leai? Ia na ua ia te oe lau tali. Haleluia. Tele nai tagata ma nai alo ma fanau aemaise foi o e foi e ua tuuina sese o latou tino i tuuinanauga o le lalolagi. Fili saunoa ai le amio leaga ma le agasala. Amene. Ua fai ma auupega a Satani i nisi o tagata i o latou tino. Amen. A o le a le taunuuga o i ai? O le lepa afi ma le teio e faavavau. Mai pei ona ou fai atu ia te oe i le taimi muamua o le tatou mataupu, na ala ona afio ese le Atua mai le tagata, ona ua agasala le tagata. E le fia mafuta le Atua i se mea e i ai se agasala. A o lea na tapenaina ai loa e le Atua le faaolataga lenei ua tatou talanoa ai i le taeao lenei, o le faaolataga mai le agasala ma le faaolataga mai le tino, le tuuinanauga ma le faalialia vale o le olaga. Aleluia. Ia avea oe ma se auupega o se mea faigaluega i aao o le Atua. Amen. Ia tapa atu le Atua o la e te tu mai. Haleluia. Ia valaau atu le Atua ngai te oe mai. Amen. Ae le aoga le valaau atu o le Atua e fiu e sue oe po o fea le mea la e te i ai. A o le finagalo lena o le Atua o lo o tatou i ai i le lalolagi lenei, ia avea oe o se mea faigaluega i ona aao. Amene. Faaolataga mai le tino. Tuu le tuuinanauga i le tino. Amene. Tuuinanauga o le tino e le maua ai se o tuuinanauga o le tino e faapena ona tafili saunoa ai le agasala ia te oe. A o le taeao lenei a faapea o e faafofoga mai, a o e ola ai pea i le tulaga lea pei ona ou talanoa atu ia te oe, o lo o galue atu le agaga o le Atua ia te oe i le taeao lenei. Fai sau filifiliga tatau. Fai sau filifiliga sao. Ne i te i ua oo mai le valaau i te le iloa le isi 2 minute le i lumanai. Ae faia sau filifiliga, ia, o se oli lava lona taunuuga. Amene. Amen. O mea le isi vaega o le tatou mataupu i le taeao lenei, o le faaolataga maimai ma aafiaga o le tino. Lea tatou talanoa i le faaolataga maimai ma aafiaga o le tino. Amen. Fai mai, ia taua le iloa o le mai na oo mai i le lalolagi i le amataga, ona o le agasala. O le mai na oo mai i le amataga o le lalolagi o le a? Agasala. Na le usitai ai le tagata i le Atua e ala i le folafolaga ma le poloaiga a le Atua na tuu i ai, na mafua ai ona agasala. Amen. I le mataupu e 28 o le Teuteronome, sue ifo i ai lau tusi faamolemole. Teuteronome 28. Teuteronome 28 o lona fuaiupu e 15, se i faasolo ai lalo lau faitau. O lo o faapea mai ai le Atua iā Isaraelu, Afai e te lē faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, e te anaana e fai ana poloaiga uma ma ana Tulafono ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona maua mai ai lea o oe i nei mala uma, e oo lava ia te oe, e malaia oe i le aai, e malaia foi oe i le fanua, e malaia lau ato atoa ma le mea e palu ai au falaoa, e malaia lau fanau ma le fua o lou laueleele, o tama au povi ma au lafu mamoe. E malaia oe pe a e sau, e malaia foi oe pe a e alu. E faaoo e Ieova ia te oe le malaia, ma le atuatuvale, ma le aoaiga, i mea uma lava e tago i ai ou lima e faia, seia faaumatia oe ma e vave fano lava, ona o le leaga o lau amio na e lafoai mai ai ia te au. Amene. Ma vaai la i o isi mea ia e oo mai le mai. Aleluia. O lea, o isi mea ia e oo mai le mai o le lou le tausia o mea fai mai ai le Atua ia te oe. O lou le faalogo le siufofoga o le Atua e musumusu atu ia te oe i le tele o taimi. E fai lava lo oe lagona e fai lou tuuinanau, a o isi mea ia e oo mai ai mai ia te i tatou, o le tatou le faalogo le upu a le Atua ma tatou mulimuli e tusa ma lana poloaiga na ua tuu mai ia te i tatou. Auā o le poloaiga lea na tuu e le Atua iā Isaraelu i na ona po, lea e oo mai le taimi lenei. Amen. Lea ua tuutaliga mai ai iā tatou i le taimi lenei, ae le faalogo le upu a le Atua, ma e le usitai e tusa ma le folafolaga na tuuina mai e le Atua ia te i tatou i le lalolagi lenei, e te tausi ana poloaiga ma e usitai i mea o lo o faapena ona faatonutonu mai e le Atua i tatou, ia o malala ia e oo mai iā tatou. Amene. O isi mea ia e oo mai iā tatou pe afai tatou te le usitai ma o tatou le mulimulitaia le finagalo o le Atua o lo o ia, o lo o ia faapena ona musumusu atu ia te oe ma faailoa mai ia te au. Amene. Haleluia. Fai mai, e tatau, e faatatau lea i le faamalologa o le tino, e faapea foi le faamalologa faaleagaga. Haleluia. Mai ia iloa foi, e le o mai uma e aafia ai tatou e mai le agasala. Haleluia. Ia faapea oe o mai uma e aafia ai tatou e mai le agasala. Leai. O isi mai o le le tausia lelei o lou soifua maloloina. Amen. Nga e ke iloa ai ke mai ai le mea ngai ke kausami ai, e ai ai ai. E tuuinanau ai ai lou, kalongoa kai ke, kuka ngau ai ai lou mangao. E tuuinanau ai ai lou kino e ke fia pa'i ai ai. A o singa le lua minuke ke whaakino i ngai, a e ki ngā inga i le olaga atoa. Aleluia. Na avatu nei o fai le faamalologa. Ke ia laga fai atu le fomai e aua ne i e koe kausami i le mea lea. Ae nanau ai ai lou loto i le mea lea. Ona e mai loa lea, ona e fai mai loa lea o le mai o le agasala. Ae leai o lou lava faatamala i le tausiga o lou soifua maloloina. Aleluia. A o isi vaega ia e pei ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, o le faaolataga mai mai ma aafiaga o le tino, ia e iloa lelei ma ia e mautinoa, ia e usitai ma ia e faalogo i le upu a le Atua. Pei o le mea lea e taatia e tonu i le Afioga a le Atua i po o le fanauga a Isaraelu, na tuu ai e le Atua le mea lea i tonu i. Ina ua le usitai Isaraelu i le Atua, fai mai loa le Atua, afai e ke faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, ma e anaana i mea o te fai atu ai ia te oe, ia, o mai la ia e oo mai i tagata pe afai e le faalogo. Aleluia. Amen. Ae foi vaai le fomai, ae fai mai le fomai e ke oe kuu le mea nga e kausami e ke mai. Kuu. Amene. Ma angu whai ake o le amataga o le kako mataupu. O le le usitai ma le le faalogo, na mafua ai ona ofi mai le agasala i totonu o le tagata. Ae a faapea foi e ke iloa e ke kausami e ke mai i le mea nga e ke kausami ai, a fai atu le fomai e kuu, kau na kuu. Amene. Haleluia. Amen. Fai mai, o isi vaega ia na ala ai ona faaolaina mai tatou mai le faaolataga mai le tino, o mai e oo mai o tatou tino. Aleluia. Vaai le tao lea na tutui i le itu o Iesu. O le ata lena o le faamalologa i o tatou tino. Amen. I mea na sasa i e fitafita, mai ona faalavalava foi ua malolo ai tatou. O faalavalava na o le Mesia. O faalavalava na o Iesu. A e talitonu ma e faatuatua i ai. Tuu i ai lou talitonuga ma lou faatuatua e ala i faalavalava o Iesu. Ma le tao na sunui lona i tu. O le faasaolotoga na ma le faaolataga na o tatou mai o tatou tino tuinanau. Haleluia. Mai o mea e matua faamalosia ai lou talitonuga. O le faamalologa, o le vaega o le faaolataga Iesu Keriso. Aleluia. Ia matua faamautu i lou talitonuga ma lou manatu aemaise ia faamalosia oe o le faamalologa o le isi vaega tele lea o le faaolataga Keriso na fai i luga o le sataua. Ua i ai ai si talitonuga ua tafaalogo foi ma mai ua uma le taimi o le faamalologa. Amene. Ma ia le toe i ai se faamalologa. Ae ou te fai atu ia te oe le taeao lenei, o lo o i ai le faamalologa a le Atua e oo mai i le taimi lenei. Haleluia. Fai mai Iesu o lo o galue lou tamā e oo mai i le taimi lenei o lo o galue foi ia. A o le taeao lenei e ao ona ou faamanatu atu ia te oe, a i ai ni talitonuga faapena, ou te faapea atu, o lo o i ai pea le faamalologa a le Atua e oo mai lava i le aso lenei. Amene. O lo o galue pea le faamalologa a le Atua. Ina ua foi mai Iesu ina ua uma ona maliu, fai mai lea o Iesu, ua ou tuuina atu le pule ma le mana ia te outou, tou te soli ai gata ma akarava ma le malosi uma o le fili. Amene. O nofoaina atu ia te oe le ki, le ki o le a? Le ki o le pule na ua avatu e Iesu ia te oe. Le pule o le faamalologa. Le ki o le pule o le faasaolotoga. Amene. E te tulai ai ma e faapea atu, suafa Iesu le agaga o le mai. Alu ese. Amene. O tuinanauga o lou tino, o te faatonuina, alu ese le suafa o Iesu. Aleluia. Saolotoga, le faaolataga atoatoa lea na saunia Iesu i luga o le sataua, e faasaoina ai ma faaolaina mai ai o tatou tino tuinanau, o tatou tino moomoo, o tatou mata e fia tuinanau i mea e le tatau ona tuinanau i ai. A lea ua fetalai le Atua i le taeao lenei, ia avea oe o se auupega i lona aao. Ia faaaoga oe i le finagalo o le Atua. Ia avea oe ma se ola ai se agaga o se tagata. Ia avea oe te faamalosiau i se isi o tau vaivai. Ia avea oe ma aao o le Atua. Ia fai oe ma mea faigaluega ia te ia. Aleluia. Mai o le natura o le Atua, ua e taliaina ma e talitonu i ai, o le Atua faamalolo mai. Amene. O le natura na o le Atua. Afai ua e talia ma e talitonu i ai i le Atua lea, o le Atua faamalolo mai. O ia o le Atua faamalolo. O ia o le Atua na te faamalolo ia te oe i o tatou mai ma o tatou mafatiaga, a i o tatou talitonu ma o tatou taliaina, o ia lava o le Atua faamalolo. Aleluia. So lau tusi le Esoto. Esoto e Esoto 15. Esoto 15. A o lona fuaiupu e 26. Faapea le faitauina, ua ia fetalai mai foi, afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, ma e faia le amiotonu i ona luma, ma e ua'i mai ou taliga i ana poloaiga, ma e tausi ana sauniga uma lava, ou te lē tuuina atu iā te oe se tasi o ia ma'i na ou tuuina atu iā Aikupito, auā o a'u o Ieova, o lē na te faamalōlōina oe. Amen. Aleluia. O ai le fetalai? O le Atua. O le fetalaiga tuusao lea a le Atua lea ua fetalai ai ia te oe ma au i le taeao lenei. O ia o le Atua faamalolo. O lo o galue lava le mana faamalolo o le Atua e oo mai ai i le taeao lenei. O lo o galue pea le mana faamalolo lea o le Atua. Afai o i ai sou gasegase, afai o i ai sou mai, o le a le ituaiga mai ua e aafia ai, o lo o i ai pea le faamalologa e ala i le suafa o Iesu Keriso, aua o ia lava na faasatauroina ina ia o tatou malolo e ala i lona maliu. Aleluia. Faafofoga lea lau toe faitauina le fuaiupu lea le Esoto 15, fuaiupu e 26 fai mai, ua ia fetalai mai foi, afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, ma e faia ma e fai le amiotonu i ona luma, ma e uaʻi mai ou taliga i ana poloaiga, ma e tausi i ana sauniga uma lava, ou te lē tuuina atu iā te oe se tasi o ia maʻi, na ou tuuina atu iā ʻAikupito, auā o aʻu o Ieova, o le na te faamalōlōina oe. Aleluia. Vaai la i le matuai manaia o le fetalaiga lea a le Atua. O a la maʻi na tuuina e le Atua i totonu o ʻAikupito a i ai Isaraelu i totonu o ʻAikupito. Lea ua taoto le fetalaiga po le upu a le Atua i le taeao lenei. Amene. Fai mai, afai e matuā e faalogo i le leo o Ieova, ma e faia le amiotonu, ma uaʻi mai ou taliga i ana poloaiga, e te tausi i ana sauniga uma, ou te tuuina atu ai iā te oe, amene, se tasi, ou te lē tuuina atu ai iā te oe se tasi o ia maʻi, na ou tuuina atu iā ʻAikupito, auā o aʻu o Ieova, o le na te faamalōlōina oe. Aleluia. Fetalaiga na a le Atua. A tatou mulimulitaʻi la i le mea e finagalo i ai le Atua, ma e usitaʻi ma e tausi le upu a le Atua, fai mai lea o le Atua, ou te le tuuina atu la ni maʻi au na tuuina ia ʻAikupito i luga ia te oe. Aleluia. Auā o aʻu o le Atua faamalōlō. Ma ia o tatou mautinoa lelei i lenei taeao, o le Atua o le Atua faamalōlō. E le o se Atua e aumaia ni maʻi. Haleluia. Auā ta te faalogo ia i isi foi o tagata ma isi aiga e maʻi loa se isi faapea, ua asiasi mai foi le Atua i lenei aiga. Leai, suafa o Iesu e te taofia ai. Aleluia. E le asiasi mai le Atua i lou aiga i ni maʻi. Man. E asiasi mai le Atua i lou aiga e ala i lana faamalologa. O maʻi, o maʻi o le tino, ma mea o faapena ona tuuinanau i ai o tatou tino ma le olaga lenei. Aleluia. A o le Atua na te faamalolo. O le fesili, a faapea ua asiasi mai lou aiga, a faapea ua asiasi mai le Atua i lou aiga, o le a le aoga na ala ai ona maliu Keriso? A faapea o faapea ae se aiga ua asiasi mai le Atua i le aiga e ala i maʻi, na ou fai atu laia e sese. Aua o le ala lena na ala ai ona maliu Keriso i luma o le satauro, na ia aumaia le faamalologa, na ia aumaia le faasaolotoga, na ia aumaia le filemu, na ia aumaia le amiotonu, na ia aumaia mea uma na ia te oe, ina ia faamaloloina ai i tatou. Haleluia. Le faaolataga mai le agasala, o le faaolataga mai le tino ma maʻi, e pei ona tatou aafia ai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Amene. Ae koe tatalo la aua ne i koe faia sau tatalo faapena, faafetai i le Atua ua asiasi mai lenei aiga i maʻi. Leai. Faafetai i le Atua i lana faamalologa i totonu o lou aiga. Aleluia. Faafetai i le Atua e te tatalo, faafetai i le Atua i le faamalologa o si ou tamā ua malolo. Amene. O si ou tinā ua faamaloloina e ala i faalavalava o Iesu sa i luga o le satauro. Aleluia. Faafetai i le Atua e ala i le maliu o Keriso, ua oo mai le faasaolotoga i totonu o lenei aiga. Amene. Aleluia. O le taoto o le Afioga a le Atua fai mai, afai e matua e faalogo i le leo o Ieova, lou Atua, ma e faia le amiotonu i ona luma, ma uaʻi mai ou taliga i ana poloaiga, Ma e tausi ana sauniga uma, ou te le faalogo le tala i le fetalaiga a le Atua. Afai e ke tausi mea uma ia e pei ona fai mai ai le Atua i le tusi lea, ona fai mai lea ma le fetalaiga a le Atua na e sau ai ina, ou te le tuuina atu ia te oe se tasi o ia ma'i na ou tuuina atu iā Aikupito, auā o a'u o Ieova o le na te faamalōlōina oe. Amene. Aleluia. Faamalōlō e le Atua oe. Faafetai le Atua e toe tulai mai lou moega lenei taeao. Nisi foi o gasegase sa taumate le ete pe tua ma ni a. Ae a lou maleifua mai i lenei taeao fou. Te leai e se faafetai a'e lou loto i le Atua e ala i lana faamalōlōga ia te oe. Tai foi le aufaigaluega o e sa tatalo mo oe i lou gasegase. Ae a lenei taeao, faafoisia e le Atua lou malosi. Amene. Ua faafoisia e le Atua lau faamalōlōga e ala i lou faatuatuaina, e ala i lou talitonuga i le Keriso lea sa maliu luga le satauro, na ia faia le togiola ma le faaolataga tele mo i tatou. Haleluia. Amen. Faaolataga mai le tino. Faaolataga mai ma'i ma aafiaga o le tino. Aleluia. Amen. Fai mai, o le galuega lea a Iesu na fai i le lalolagi, a o soifua. Amene. Le galuega faafaaola. Sa faaola Iesu le oti. Faapupula Iesu mata o le tauaso. Faatulai Iesu pipili. Amen. Lea ua afio Iesu e fai mai Iesu, ou te alu e auina mai le Agaga Paia e fesoasoani ia te oe. Haleluia. Ua ou tuuina atu le faaoao ia te outou. Haleluia. Ae ina ua afio Iesu i le lagi, auina mai le Agaga Paia. Oo le aso Pentekoso na tulai ai Petelu ma lauga. Fia tagata na liuliu? 3000. A o tagata na mama'i fai mai a savali Petelu, o le ataata o Petelu le afoia i luga o tagata mama'i nei, ona faamalōlōina lea. Amene. Haleluia. O lo o i ai le faamalōlōga a le Atua e oo mai lava i le aso lenei. Amene. E le o tineia le faamalōlōga a le Atua, pe a e talitonu ma e faatuatua i ai, e faasaolotoina mai ai oe mai aafiaga o le tino tuinanauga ma le faalialia vale o le olaga lenei. Ke le maua ai se kali. Seivagana ua e alu i le satauro o Keriso. Ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola ia te oe, ona fesuiaina lea o lou agaga, ma fesuiaina o lou loto, e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia o le Atua, ona fai lea o lau filifiliga e ala i lou taliaina o ia. Amene. Le galuega faafaaola a Iesu na fai i le lalolagi lenei. Amen. Sa ia faatutū pipili, sa ia faapupula tauaso. Amene. Sa ia faatuina Lasalo. Afai na fai e Iesu, a ua tuu mai e Iesu ia te oe le pule. A le upu a Iesu le fetalai. Ua ou tuuina atu ia te oe le pule. E te soli ai la mea ia. E te soli ai le tuuinanauga o lou tino. E te soli ai ma'i o lo o faapena ona aafia ai oe. E te tu ai lou faatuatua ma lou talitonuga e ala i le maliu o Keriso, ma e faapea atu i le suafa o Iesu, ou te faatonuina ai ma'i nei ina ia o ese ma au, o ese ma lou aiga, o ese ma lau fanau, o ese ma lou toalua, o ese ma ou matua. Amene. Aleluia. O le suafa lena ua avatu e le Atua ia te oe. E te tu ai lou faatuatua, e te tu ai lou talitonuga, auā e leai lava se suafa e sili atu i suafa nei, le suafa e ifo uma i ai suafa. Aleluia. Taua le Eperu, taua le Filipi e 2, fai mai o le suafa e silisili i suafa uma. Suafa e toatutuli ai o tuli vae uma. E tautau e laulau faiva uma. O Iesu o ia lava o le alo o le Atua soifua. Aleluia. Mai e leai se ma'i na foi fua. Leai se ma'i na foi fua e le i malōlō iā Iesu. Haleluia. Amen. Galuega 10. Amene. So la tusi le Galuega lona mataupu 10. Galuega lona mataupu 10. Galuega lona mataupu 10. A silasila lele fuaiupu e 38. 38. Fai mai, o Iesu o le Nasareta, o le na faauuina e le Atua i le Agaga Paia ma le mana, o ia sa femaliuai ma agalelei, ma faamalolo atu i e na faatoilaloina uma lava e le tiapolo, auā sa ia te ia le Atua. Amene. Toe faafofoga, fai mai, fuaiupu 38 le Galuega lona mataupu 10, o Iesu o le Nasareta, o le na faauuina e le Atua i le Agaga Paia ma le mana, o ia sa femaliuai ma agalelei, ma faamalolo atu i e na faatoilaloina uma lava e le tiapolo, auā sa ia te ia le Atua. Haleluia. Amen. Leai se maʻiga foʻi fua. Leai se maʻiga alu atu i o ae faapea mai Iesu a mea ua le mafai ona faamalolo lou maʻi. Leai se maʻiga le faamaloloina. O a maʻi na faapena ona tafili saunoa i ai le tiapolo, o lea ua e faafofoga i le taeao lenei, o maʻi uma na faapena ona ulufia e temoni, na faamaloloina uma e Iesu. A o i ai lana galuega faamisionare i le 3.5 tausaga. Aleluia. Lea la ua pasi mai e le Atua ia te oe le galuega e tatau ona faatino. Amen. E te tulai ai i lou faatuatua ma lou mautinoa lelei, ua ia te oe le pule lena. E te soli ai mea faigata. E te soli ai gata ma akarava, o maʻi ma faafitauli e ono afaina ai lau savaliga ma lau savaliga, ua avatu ia te oe le ki lena. Le pule lena ma le mana ua tuuina atu ia te oe ma tatou uma, o e faatuatua ma talitonu i le maliu lea o Keriso. Ua ia te oe le ki lena e te soli ai mea ia. Aleluia. Amen. Aleluia. Mai ia matuā mautinoa i lou loto. O le finagalo moni lea o Iesu, ia e malolo e pei ona fetalai o ia i le lepela. O le mataupu e 8 fuaiupu muamua e o le 3. I le faamaloloina o lepela na ia ina. Amene. Ia mautinoa lelei i lou loto o le finagalo moni lea o Iesu ia tatou. E tatou malolo mai o tatou maʻi. Aleluia. Ia tatou malolo mai o tatou maʻi ma o tatou faafitauli. Lepela na faapena ona faamaloloina Iesu. Na o a toe foi mai le toatasi toe faafetai ia Iesu ona o le a? Faamalologa. Faamalolo i maʻi o le tino. Aleluia. Faamalolo mai i le maʻi o le tino. O a maʻi o lo o e afaina ai. O a mea o lo o struggle ai oe. O a mea o lo o tau alualu ma tau poloka ai oe i lau savaliga i le Atua. Aleluia. O a ni faafitauli o lo o fai ma vaa faatuia ia te oe ma lau taumafaiga. Leai o lea ua uma ona fetalai Iesu. Ua uma ua maea, ua taunuu, ua fai lenei mo oe. Amene. Aleluia. Ua tuuina atu ia te oe le pule. O le ki lena ua avatu ia te oe. E te faatoilaloina ai maʻi ma tuuinanauga o le tino e pei ona tatou i ai. Amen. Mea mulimuli le afiafi taeao lenei faapea mai, o mea e poloka ai le faamalologa ma le faasaolo a Iesu ia te i tatou. Uma ona maliu Iesu ma faasaolotoina i tatou. Faasaolotoina i tatou mai le faaolataga mai le agasala. Faasaolotoina i tatou i le faaolataga mai le tino o maʻi e pei ona tatou talanoa ai i le taeao lenei. A i ai mea poloka ai lau faasaolotoga pe afai e te le talitonu i le suafa lea o Iesu Keriso. Aleluia. Fai mai, o le lē malamalama ma le lē iloa o le galuega a Iesu na fai i Kalevaria. Afai e te le o malamalama i le galuega lea na fai na tatou faamanatuina i le vaiaso lea. Aleluia. E te mala, e tatau ona tuu i ai nā lou faatuatuaga e ala i le maliu o Keriso i luga o le sa taua. Afai e te le malamalama ma e te le iloa le galuega a Iesu na fai, o le isi vaega lena e poloka ai oe. Amen. O le isi vaega lena e kaokaomia i lalo lau taumafaiga i le Atua. Amen. E te le o malamalama pe e te le o silafiaina le galuega maeaea. Le galuega na matuai faapena ona le i tago, e le i tago faatumutumulima i ai le Atua saunia. I luga i Kalevaria na tutui ai aao Iesu i luga o le sa taua. O le faaolataga na mo i tatou. Afai e te le o talitonu i le faaolataga lea na saunia e Keriso i luga o le sa taua, o le isi vaega lena na e ai e faia ma poloka ia te oe. Amene. Lua, o le le usiusitai i poloaiga ma feagaiga ma le Atua. O le a se lua tio na fai ma le Atua? O le a se lua feagaiga na fai ma le Atua? Ae ua le faataunuuina. Amene. O lo o i ai le mataupu e 15 fuaiupu e 26. Faitau atu ai ia te oe i le taeao lenei. Aleluia. Esoto 15. Esoto 15 fuaiupu e 26. Ia na na ou faitau foi analeila. Ua ia fetalai mai foi. Afai e matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua ma e faia le amiotonu i ona luma, ma e ua'i mai ou taliga i ana poloaiga, ma e tausi ana sauniga uma, ou te lē tuuina atu foi iā te oe se tasi o ia ma'i na ou tuuina atu iā i Aikupito, auā o a'u o Ieova, o le na te faamalōlōina oe. Vai. Aleluia. O le isi mea ngā, le tatou le tausia o le poloaiga a le Atua, ma tatou le mulimulita'i i le finagalo faasino o le Atua i lou soifua ma lou ola, e ala i lana upu e pei ona aumai mo tatou. Aleluia. Le upu a le Atua e ola ai fai mai o vae ma le malamalama i o tatou ala, e faamalamalamaina mea uma tatou te agai ai. Aleluia. O isi lea vaega e faapena ona fai foi ma faalavelave le tatou sailiga i le Atua. Amene. O le a? O le lē usiusita'i i poloaiga ma le feagaiga ma le Atua. Afai na fai se lua feagaiga ma le Atua, afai ua soli le lua feagaiga ma le Atua, vave na e toe faatoese i le Atua. Amene. O le Atua e le soli feagaiga. Aleluia. O le Atua e tausi feagaiga. E le soli feagaiga le Atua. Le pei o le tele o tatou e fai nei le feagaiga o taeao ua leai se feagaiga. Amene. A o le Atua, a tamau le Atua i lana feagaiga, e le toe suia le finagalo o le Atua e ala i lana feagaiga. O le a le faamaoniga? A le feagaiga a le Atua lea na osi ma Aperamo. O te faia oe ma nuu e tele. Amene. Ia tuu e oe lou aiga ma le nuu na e te nofo ai ae sau te alu. Alu, ua le iloa po o fea le mea e alu i ai. Na tausi ai, na tausi e le Atua le feagaiga lea. Na taunuu, a lea ua taunuu, lea ua e manuia ai. Amene. Aleluia. Ua o le feagaiga na fai e le Atua i Aperamo, o so lau fanau e manuia ai nuu uma o le lalolagi, lea ua lea ua e i ai ma oe, lea ua e manuia atu ai ma oe i le feagaiga lea. Amene. Taofi e le Atua lana feagaiga. O le aso na saini ai le lua feagaiga ma le Atua, na taofi e le Atua le feagaiga lea i le aso na. Ae afai ua e manatu māmā i ai ma e pei ua e le ua e faatalale i le feagaiga lea na lua osia ma le Atua, o le a le auala e fai? Tatau ona toe vave ona toe faamaualalo ma toe foi i le Atua e faapena ona fesoasoani mai ia te i tatou. Amene. O le isi mea fai mai, o le loto le faamagalo, loto ita, loto kigā, loto leaga, popole, fefe, faanoanoa. Aleluia. O isi mea ia e poloka ai le oo mai o le faamalologa a le Atua ia te oe ma le faasaolotoga na fai e le Atua ia te i tatou. O mea ia. Aleluia. E le aoga lou tatalo atu i le Atua e tatalo atu i le Atua i isi mea e foai mai ia te oe, a o lo o ia te oe le loto le faamagalo. O lo taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua le tusi a Ioane la e faapea mai ai Iesu, tusi a Mataio, fai mai, ia e faamagalo atu ia te i latou. Ua fai mai, a e le faamagaloina tagata ia, ou te le faamagaloina foi oe. Aleluia. Amene. Ia e faalogo foi le tatalo o le Alii. Ia e faamagalo atu ia te i latou e pei ona ou faamagaloina atu. O ai e oga le talo lea? Iesu. Ia e faamagalo i tagata e pei ona faamagalo mai Iesu ia tatou. Aleluia. Loto faamagalo. Loto faamagalo. Faamagalo i lou tagata. Faamagalo i ou uso, faamagalo i lou aiga. Faamagalo i lou tama ma lou tinā, faamagalo i lou toalua, faamagalo i lau fanau. Amene. O a ni mea uma o e iloa e tiga ai lou loto i tagata, faamagalo. Amen. Aua e ke fiu ai ke vivii ae faapea o la e ke leai se loto faamagalo i ki oe. E maumau le taimi o lau viiga. Aleluia. Te le o faamagalo, loto faamagalo. Aga o le mea le loto le faamagalo. Oi, se oo ai a tagata i mo le mea o le, oo ai e tulaga i ke le fia manaomia. Ae o i aiga o faapena i lenei taeao ma faafofoga mai foi le tatou polokalame o lo o i ai le loto le faamagalo. Ou te e faapea ona ou fai atu ia te oe i le taeao lenei, alu e faamagalo. Manaia ia mo le mea o le loto faamagalo. Haleluia. E te faamagaloa loa se tagata ma e loto faamagalo i ai, ke vaai e ese le gaoioi mai a le mana o le Atua ia te oe. Aemaise le isi vaega lea e faapena ona oo ia te i tatou mo le mea o le loto ita. Aleluia. A o a upega na? A upega faaaoga mai le tiapolo. E kiga lou loto, o ita lou loto. E vave aga e mafaufau i le mea sese e fai. Aleluia. A la foi tonu le Afioga Paia le Atua, a e ita, ua nei goto le lao e ita. Amene. Ua le ita le isi tagata e atoa le tausaga o la ita. A la e te toaga i le lotu ma e praise the Lord, ma e aleluia, ma paki ou lima, ma sisii ou lima i le Atua, a la e matua kiga lou loto. Ae a afio mai la amia la lou soifua ma lou olaga nei, ae le ai ke oe a le loto ita, o le fesili, e ke alu i le lagi? Ke le sao. Aisea, aga foi la e ke ika i le isi ou uso ma e le faamagalo i ai. O le fesili tatou te le o i le lagi i le mea lena. O le isi vaega lena o lo o poloka ai le faamalologa e ala i le maliu o Keriso ia te i tatou. Le faaolataga lea na faia e Iesu, o lou loto le faamagalo. Amene. Loto, loto ika, loto tiga, ma le isi lava mea, mo le mea o le loto leaga. Amene. Aua ne i ia te oe le leaga. O le a le uiga o le loto leaga? Ua leaga fua lou loto i le isi tagata. Galue oe ia e tusa ma le valaau a le Atua ua valaauina ai oe. Amene. Galue oe le mea ua avatu e le Atua ia te oe, tuu le tagata ia e faitalia le Atua ma tio ma le tagata. Ae fai lau galuega ua valaauina ai oe e le Atua. Amene. Tatou te laulau tutū taitoatasi uma i luma o le nofoa faamasino o le Atua i le aso faamasino. Faamasinoina lea o oe, faamasinoina au. O a tatou galuega na fai, o a tatou mea na fai i le lalolagi lenei. Galue oe. Amene. Galue oe. Amen. Le isi mea mo le fefe. Aua te fefe. Amene. Ia i ai le, ia i ai le loto tele e foaina atu e le Atua ia te oe, e te galue ai ma e faatinoina ou tiute ma galuega ua tofia ai oe e le Atua i totonu o lau Ekalesia. E le gata i totonu o lau Ekalesia, o totonu o lou aiga ma mea fai. Ia e tautala i le amiotonu. Amene. Aua ne i faapiopioa sau talanoa. Ia e talanoa i le mea amiotonu ma le mea sao mai le Atua, e maua ai le filemu ma le nofo fealofani. Aleluia. Le isi vaega o le faanoanoa. Aleluia. Faanoanoa e tupu mai totonu o lou loto pe a oo ina na i ai ni mea mamafa ia te i tatou. Amata loa ona sui le amata loa ona sui ou, ou, ou lagoga, ua sui, ua sui ou foliga, ua amata ona e faanoanoa. Aisea? E i le avega mamafa laika e tauamoina. Aleluia. E i mea faigata ia tatou te tauaveina. A o mea ia e faapena ona poloka ai le oo mai o le faamalologa e ala i le maliu o Keriso i luga o le satauro, na maliu ma faasaolotoina mai ai tatou, pe a oo ina e taofiofia mea ia ia te oe. O mea uma ia na faasatauroina ai Iesu i luga o le satauro. O galuega uma nei a le tino ma galuega nei o mai ia te i tatou, ua uma ona faasaolotoina i tatou e ala i le faasatauroina o Iesu i luga o le satauro. Aleluia. Amene. Amen. Tolu. Amene. Fa, o le upu fetuu ma le toilalo, e lafo e o tatou, po o tatou matua foi i whanau. Faataoto e 6 fuaiupu e 2. Faataoto e 2 fuaiupu, Faataoto e 23, fuaiupu e 7. Amene. Faaeteete au upu lafo. Aleluia. Faaeteete au upu e lafo i luga o lau whanau. Matua. Amene. Mo le fetuu e alu loa. A ia e faapena ona i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Ia e alofa i lau whanau. O a foi uiga o whanau e fai mai, ia e tuutuu ai ai, ia e faalatalata i ai ona talane. Ia ma ia e tuu ai se upu e faapena ona iloa ai le va o whanau ma matua. Amen. A o isi ia vaega e faapena ona poloka ai le oo mai o le faamalologa a le Atua ia te oe ma ona o auala ia e pei ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Amene. Muamua, o le le malamalama ma le le iloa o le galuega a Iesu na faia i Kalevaria. Lua, o le le usiusitai i poloaiga ma feagaiga ma le Atua. Tolu, o le loto le faamagalo, loto ita, loto tiga, loto leaga, popole fefe ma le faanoanoa. O vaega ia e faapena ona le oo mai ai se faamalologa a le Atua ia te i tatou. Lima fai mai, o upu fetuu ma le toilalo, e lafo e tatou, e tatou whanau. Amene. Faaeteete au upu lafo matua, ona o le fetuu o le mea e auga tupulaga. E uma atu lau whanau lea, sau le isi, e au lava le fetuu a matua. A ia e alofa i lau whanau, faapena ona e soso i ai ma fau, ma faufau lo latou olaga. Ia aemaise e fai foi se tatou galuega ma tatou fesoasoani i alo ma whanau o le tatou atunuu. Amene. Ia pei o nisi ia o vaega e pei ona ou talanoa atu ai i le taeao lenei, pei o le vaega lona lua lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Amene. Ia faapena ona agalelei le Atua ia te oe, pei ona tatou talanoa taeao lenei, o le faaolataga i le tino e pei lea ona ou talanoa atu ia te oe, o le faaolataga mai mai, ia ma auala e poloka ai le faamalologa a le Atua ia te i tatou, ia pe afai tatou te le talitonu ma faatuatuaina e ala i le suafa o Iesu Keriso. O manatu mulimuli lava e avatu i le taeao lenei, o le o isi mea ia e faapena ona oo mai ai mai i o tatou tino, o le inu ma le faaletatau i le tino ma le toto o le tatou Alii o Iesu, e ala i le sauniga o le faamanatuga. Aleluia. Pea lea ona ou talanoa atu i le mataupu lea sa ou talanoa muamua atu ai ae le i amataina le tatou polokalame i le taeao lenei, lea e faapea mai ai le aposetolo Paulo ia Roma, o lou manatu ea e faatele le agasala ina ia faatele ai le alofa tunoa o le Atua. Mai lea ma le faaiuga na e sau ai i lalo, aua ne i faapea. Aleluia. Aua o le isi tagata ua faamoemoe lava e fai pea le agasala, ae faamoemoe lava i le faamanatuga e inu ai i aso sa uma lava. Aleluia. E alu e fai le tuuinanauga o le tino. Amen. Ae ua lava i le faamanatuga e alu e inu ai i aso sa uma. E le faataloga i vai le faamanatuga. Aleluia. E moni o le alofa tunoa o le Atua. A ia tatou iloa mo tatou mautinoa, o le a le mamao o le alofa tunoa o le Atua, ae telegese lona toasa, i o tatou mautinoa lava, e oo mai lava le toasa o le Atua i luga ia te i tatou. A le taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Muamua Korinito mataupu 11 fuaiupu 28 o le 30. La e faapea mai ai, aua ne i e inu ma e ai faaletatau. Aleluia. A e iloa le agasala ua, a e iloa le agasala ua e liliu ese mai ai e ala i lou talia o Iesu, e ala i le faamanatuga, aua ke toe foi i ai. Amen. Ua o isi tagata ua fai ma masani le mea lea o le fai o le tuuinanau, o fai fiafiaga o le lalolagi, ae faamoemoe ai i le faamanatuga e inu ai, faapea e faamagalo ai. Ioe, e faamagalo. Ae ia o tatou iloa ma o tatou mautinoa e ao ona faailoa atu ia te oe i le taeao lenei, e i ai le taimi e muta ai le alofa tunoa o le Atua i nuu ese. Aleluia. O lo o i ai le polokalame a le Atua. O lo o i ai fuafuaga a le Atua i lona nuu o Isaraelu. O lo o taoto ifo i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o lo o faapea mai le Atua, a oo le taimi e uma ai le alofa tunoa i nuu ese, ona toe faasaga loa lea pe toe agai le Atua i lona nuu o Isaraelu, toe faatu le faleia o Iakopo o lo o pau ai oo mai le taimi lenei. Amen. Aua la te taalo i le faamanatuga. A ua e iloa ua sese le mea ua e faia, salamo faamaoni ma e talia le faamanatuga, ae aua e ke toe foi e fai. Amene. Ua o le agasala lea na e faia la e toe foi e foi e fai. Ia lona uiga la, e le o se salamo moni, uiga o le mea ua e masani ai. Manatu ia te oe le taeao lenei e ala i le Afioga a le Atua, o isi mea ia e oo mai ai le mai, fai mai laia o le Afioga, fai mai lea o le upu a Paulo i le tusi lea a Korinito, o le mea lea ua toatele ai nisi o e mamai ma e vaivai, atoa ma isi o e momoe. Leaga mea, le a le uiga o lena fuaiupu? A ai ma le faaletatau le tagata i le faamanatuga, e le gata na mai. O le uiga o le momoe o feoki. Toatele ai nisi ua feoki. Aisea? Au foi le ai ma le faaletatau. E fai lava le agasala, o le agasala lea na fai tatau ma salamo mai ai. A le fai lava, ae faamoemoe sau i le faamanatuga. E ai ai. Ia e iloa. O le maliu o Keriso o lona ola ma lona soifua na sasaa mai. Amene. A o lo taatia foi le Afioga a le Atua, o se iloa, o se na te iloa le mea lelei e fai ae le faia, o le agasala. Aleluia. Afai ua e salamo mai i tuuinanauga ma mea ua e sa e tuuinanau i ai, ua e foi mai, ua e talia le faamanatuga e ala i le tino ma le toto o lo tatou Alii, aua e te toe foi i ai. Salamo ma le faamaoni, talitonu ma le faatuatua, o Iesu lava, o ia lava o le Alii na saunia le faaolataga atoatoa, e ala i le faaolataga mai o tatou mai le agasala, le faaolataga mai o tatou tino nei tuuinanauga, le faaolataga mai mai ma le mativa o i tatou, e ala i lona maliu. Nei taeao, ia o le tatou mataupu na nei taeao tau ina ia agalelei le Atua. Fesoasoani foi le agaga o le Atua ia te oe lenei taeao ae faafofoga foi, ia aemaise foi o le upu a le Atua lenei taeao, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua i lou laoa, o lou maota, le fale faigaluega na e te faafofoga mai ai, ia faapena ona i ai pea le alofa o le Atua ia te oe. Ia, tau ina ia atu le Atua lenei aso i toega foi, o faamoemoega ma polokalame, e foi le manuia o le Atua totonu o ou aiga, ia foi le alofa o le Atua ia te i tatou, aemaise foi o le tatou savaliga ma le tatou taufetuliga, ia o tatou tausinioa i le sini lea tatou te agai ai, o le a? O le ola e faavavau ua uma ona tapenaina mo Iesu. Ae te i faaumaina le tatou polokalame lenei taeao, ia afai foi e te le i taliaina Iesu e fai ma alii ma faaola ia te oe, ia sii mai lou aao lenei taeao lea la saunia se tatalo e faapena foi ona talia ai le faaolataga lenei taeao. Ia sii mai lou aao, Tamā, ia ua ou sau ia te oe lenei taeao, o au o le tagata agasala, pena ona afio mai lou agaga i totonu ia te au, faapena ona faamamaina au le Alii e, e ala i lou maliu i luga o Kalevaria, o le toto o Iesu ua faamamaina ai ia te au i mea uma sa ou leaga ai, ae ua ou talia oe Iesu lenei taeao e fai ma alii ma faaola ia te au, ina ia faapena ona ou saofaga i le ola ma le manuia atalii ua e saunia mo i matou. Faamanuia mai oe le Atua i lou olaga, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, Samoa ma le faafofogaaga lenei taeao, ia manatu o le vaega lua na o le tatou polokalame lenei taeao, ae toe tulitatao mai mo le aso Lulu o le vaiaso agafua nei, ia o le a tatou talanoa ai foi i le isi foi tatou mataupu o lo o loloma, e faaigoaina faapenei o le faasaolotoga mai le malosi o Satani. A o lenei taeao, ia o le a faia se tatalo ia ma faaumaina ai le tatou polokalame i lenei taeao. Tama, matou faafetai i lau afio i lenei taeao. Matou tuuina atu foi ia te oe i lenei aso le Alii e, le au faafofoga aemaise foi le Atua, i latou uma o lo o i luga o lenei foi polokalame le Alii e, ia faapena ona tuli auloaina i lou agalelei ma lou filemu. Tatalo foi o ai foi le Atua o i ai ni mai ma ni gasegase matou te tutū ai le taeao lenei mo matou faapea atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Matou te faamalolo ia te i latou i le taeao lenei, aveese ni mai o latou tino Tama e foai le malosi ia te i latou. Ola ma auauna o galuega totoe mo lau afio, faaaogaina i matou mea faigaluega i ou aao lo matou Tama. Faamanuia si o matou atunuu, faamanuia e o faafofoga lenei taeao Tama e, a o le viiga e ao ona foi atu ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, faasoifua ia, ia faamanuia le Atua lenei taeao, faasoifua.